Tiap 5 menit, ada satu orang di Indonesia yang meninggal karena tuberkulosis. Dan Indonesia sekarang menduduki peringkat kedua tertinggi di dunia setelah India. Ada lebih dari 1 juta kasus tuberkulosis per tahun di Indonesia, dan angka ini terus meningkat setiap tahunnya. Dan tuberkulosis ini membunuh lebih dari 130.000 orang per tahunnya. Yah, kamu gak salah dengar, 130.000 orang. Masalahnya, banyak yang gak sadar kalau mereka mengidap tuberkulosis. Gejalanya bisa kayak batuk biasa atau bahkan gak bergejala. Namun, diam-diam bisa merusak paru-paru kamu atau menyebarkannya ke orang sekitar kamu. Hati-hati, kamu bisa jadi salah satunya kalau kamu gak waspada. Kalau kamu atau orang di sekitar kamu mengalami gejala seperti batuk lebih dari 2 minggu, sering berkeringat malam tanpa sebab, atau mungkin badan cepat lemas, segera periksakan diri kalian ke fasilitas kesehatan terdekat ya. Jangan takut untuk periksa. Tuberkulosis itu bisa sembuh kalau kalian cepat tahu. Gimana cara tuberkulosis menular dan gimana cara mencegah tuberkulosis? Cari tahu di video part 2.